Good evening, viewers of Mpuma Kapa TV. Once again, welcome to this program of Amaqhawe Ethu. We welcome you with warmness into watching this program. We celebrate our heroes, known and unknown, those who are living and those who have passed on. Namhlanje ke sinoba uMasala oliqala lomzabalazo olwileyo elwela inkululeko yabantu boMzantsi Afrika. Kumaxesha amaninzi we never hear about these heroes that are here amongst us, that are living within us, that have fought so much. Uba uMasala is one of the founders of the oldest liberation army in South Africa. He joined Umkhonto weSizwe at a very young age. He fought, he was jailed, and he remained faithful to the cause. Namhlanje we are hosting him. He's going to tell us about how did it all happen, when did it all start, and what did he went through as he was fighting for the liberation of this country. It's a story that is beginning today. We're going to hear him talking about this journey of his in liberation struggle. We're going to hear him sharing with us the difficulties of his journey and as well as the victories. He is an old man nowadays, but still very grateful for all the action that he has taken. And he is very grateful for being one of the heroes that have fought for this liberation. Welcome him in your homes. Welcome him with open ears and listen to this story, because most of the time these freedom fighters are said to have done nothing in exile, are said to have gone to languish in jail without doing anything. He is here today in your home. Welcome him, appreciate what is the story, and listen to him very clearly, because he's going to be sharing what we don't know. It's treasure to us. Intsomi kunye namabali akudala have made us who we are. Nali ke linye ibali lomzabalazi. Nimmamele ngenhliziyo ezivulekileyo. Nimamkele ezindlini zenu. Enkosi. Mandisibulisele baphulaphuli nababukeli beMpuma Kapa TV. Ndinamkele kwakhona le nkqubo yethu. Sithi nyaka omtsha kubabukeli nabaxhasi bamaqhawe ethu. Sithi siyabulela ngenkxaso yenu unyaka ophelileyo, sibulela nangendlela besiphethene ngayo. Kwakhona namhlanje siphethe iqhawe, siphethe inkokheli, siphethe iqala lomzabalazo phakathi kwethu. Ndicela namkele ubawo Mzwandile Masala, uZizi. I want you to welcome him in your homes. He is a veteran of the struggle, a freedom fighter. Kwakudala ingekabikho fashionable indaba yolwa idabi lomzabalazo. Ndizawumnikela kuye ke achaze anibalisele ngubani uMzwandile Masala, usuka phi kuqala. Masala, siyakwamkela singamaqhawe ethu apha kule nkqubo yethu. Sicela ke ubalisele abaphulaphuli baseGqeberha, abaphulaphuli baseKarika kwisixeko esimbaxa seNelson Mandela, okokubana ngubani na uMzwandile Masala. Enkosi. Enkosi. Enkosi Mcholachula. Okokuqala mandibulise kuwe. Ndibulise kubabukeli.
ababukele lo msebenzi sekangaka. Ndiyayibulela le ndima yenziwa ngamaqhawe ethu oba obo buncinane umuntu athe wathubeleza kubo apha kweli dabi lenkululeko. Abantu abaninzi abahlanu banintsi kum okuba bazi bave ngento nam endikhe ndadibana nazo njengoba ndingaka nje. Mandiyithethe inyaniso into okokuba ndizawucela nakuba kuwe Mgcolacholi nakuba bukeli uba xa bemamele bamamele bazi into yokuba umamele umntu osele ekhulile neendlebe ezi sezithanda uba buthundu namehlo yonke loo nto. Kodwa ke kubulela torhwana. UMzwandile kaMasala uJama uSjadu Fakade ndizalwa ngubawo uManase noma Mbhele ibhelekazi lakwaDekeda. Ndizalelwa eMxhelo eDikeni. Ndikhule apha. Ngelishwa ke umama ondizalayo undishiye ndimncinci kakhulu. Ndiyacinga uba ndaba ngumntu wokuqala, waba ngumntu wokuqala yena umama ukumbona umntu ukuthiwa uyakufihlwa. Ndandisena-6 years ngoku. UMzwandile ukhuliswe liXhewukazi kuba utata bekunyanzelekile into yoba abe semisebenzini ekhaya. Oyena mntu ndikhulise kakhulu liXhewukazi lethu nguMadlamini naye. Enkosi. Ayizongena Enkosi. kuloo miba. Umntana waseDikeni. Ikhaya lethu apho suka khona ke kuseSheshiko kwamavuma kaYivisi eSheshiko. Umakhulu wakushiywa umngane wakhe wabaleka nabantwana bakhe wabuyela kokwabo eMxhelo. Sakhulela apho ke thina. Enkosi. Nimvile ke baphulaphuli okubana ngubani na uMzwandile Ntsukaphi yakhe. Ndithe xa bendimazisa ndathi ligqala lomzabalazo eli, yinkonde apha ekuzabalazeni, liqhawe elingaziwayo kodwa elisebenzileyo. Babengazamezeli ukwaziwa kodwa ke njengamaqhawe ethu thina siyafuna abantu babazi into yokubana le nkululeko ilwelwe and ilwelwe ngabantu, hayi abantu abathile, ilwelwe ngabantu balapha eMzantsi Afrika bonke bephelele. Nanjengeqala lomzabalazo ke baMasala, kasiphe nje umvandlavandla kuba ixesha alilo lethu. Kathi vandlavandla yintoni eyakubangela into yoba mawuzimanye nomzabalazo umngakanani ngelo xesha? Mhlawumbi kwakunini kusakhumbula. UMcholacholi kwakudala ngoku. Ndiyacinga uba ndisephaa kuma-17, 18 years ngoko. Ndiyayibulela nene into yokokuba kube khona eli thuba linje
Mna ndingene emzabalazweni ndingeniswa ziimeko. Sikhule sibu-Stoti njengabantwana bonke. Isikolo esi ndinyanzelwe mandiyithethe inyaniso ngumakhulu. Umakhulu esibeka asigcine ukutya silale singatyanga ngoba singafuni uya esikolweni. Kodwa kuthe ndakupasa u-6 ndaye ndafumanisa ngoku into yoba sewukhona umdla wokuba ndiqhubekeke. Nta into yoba sasisenza ngoko sizenzela imoto ngecingo, you know. Noontanga bam sasithi xa siyawuthatha izertifiketi zethu esikolweni ngaloo mhla zizawukhazwa siye ngeemoto zecingo. Sabuya sizilayishile izertifiketi zethu ezimotweni naziya zezocingo. Uyabona sabuya kahle sagoduka. Thetha ukuthi yaseyiqalisa ngoku umdla ukuba ndibe nento esondelayo ngasesikolweni. Ndiye ndaya ngokukhawulezileyo e-secondary school, eLawson Secondary School eseBhofolo, phantsi koprincipal wam uba ukhathe uHobson Kanabe eMukhwele. Ya yenze apho i-secondary school yam 1955, 56, 57 ndayiphumelela ngokukhawuleza. Ndiye ndabheka utata wenza unako into yoba mandiye esikolweni i-high school eNcukhwebe. Imetriki yam ndiyenzele eNcukhwebe. Nalapho ndikhawulezile ndayipasa imatriki ngokukhawuleza la 2 years. Ibe ngumdla kakhulu ke ngoku kuba besesincokola singoxa into yokokuba hayi sisafuneka ngoku sibheke siwelile siwelele eFort Hare. Yinto enkulu ke kuthi leyo uba uyawuzanesiya noma ndithanda le nto yoncwadi. Ndandiyithanda into yoba ndinxibe iplate. Kukhona ezaa beret zinxitywayo zimbi zinkulu. Sasesithanda zona. Ithi ndifuna laa beret. Ayinxitywa nje nangubani na ke leyo. Ngoogqirha esebeyifundile PhD. Ndandisenomdla onjalo uba ndizawuya eFort Hare ndifunde ndiyoma ngelitye. Ya ngelishwa elikhulu. Utata akabanga nawo amandla ngo-1960. In fact, ngo-59 uba bekufanele uba ndiyoqala eFort Hare akabi nayo utata imali. Kwanyanzeleka into yokuba khe ndimchithe 1959 ndizama ukufumana ubucwabala ukuphangela. Uba wathi utata zameni ukuba bebengekho aba bantwana bakokwenu, you know, bendizawukwazi ukuphumula. Kodwa ke nabo mabafunde bayifumane le metriki yakho bazawuhambela. Akazange utata ke abe nayo imali. Neenzame ezenzekileyo zaphanza. Kwanyanzeleka into yokuba nene ngo-60 mandenze njeya ukuya kufuna umsebenzi. Indawo ke ebezisivulele kuyo kubantu abangangam kanjalo ibilibhayi.
uye kwanyanzeleka uba mandiye ufuna umsebenzi eBhayi ngo-1960. Yes. Yeah. Baphulaphuli abe bekhoke ngelo xesha bawukhumbula kakuhle into yoba kwakubasile. Ilanga lomzabalazo lalixhumile kakhulu ngoko abantu besilwa. Ndifike eBhayi kumachaphethu, you know, kangangento yokuba umbutho lo wesizwe ubuvala umlomo. Lokho kuvalwa komlomo umbutho wesizwe wayiphakamisa i-political temperature ngohlobo olungathethekiyo. Nam ndafika oontanga bam bengekazi into ke nganto kodwa ndifike oontanga bam bengene bethe gaphu. Kwanyanzeleka uba mandingabuzi ukuba kwenzeka ntoni. Bathi apho baya khona ndiye apho ndiyokudibana nee-political study groups zabantu abakhulu, ubawo uGovan Mbeki no-Omrey aba noba uNtunja, abantu abebesinika i-political talks, sixoxe sithini. Ndiqalapho mna ukuyazi uba kwenzeka ntoni, kuvelwa kutheni kubi ngolu hlobo, you know. Yeah, qale ngelo xesha kakhulu ndayibamba, ndayibona ukuthi kufanelekile nene into yokokuba umntu ofana nam njengamanye amaqhawe, ooRobert Mbanjwa, ngooMakhalima, ngoba umntu sekasishiya ke ngoku abo bantu, you know. Ndifika kubo bengalali, behamba kwezi study groups. Ukuba kuthiwa azikhwele omso, you know, uphuma ii-leaflets besingamajoni ngelo xesha wogqiba ezaa zitrati zaseBhayi, you know, niyokuqabela ngakwaZakhele nifaka ii-pamphlets ezithi azikhwele. Kumandi ukuthi andicacile into yokokuba kufanelekile into yokokuba makwenzeke ngolu hlobo, kuba kaloku mami, you know, abantu bexakekile umvalo bala i-apartheid imi ngenyawo. Besingahambi nje ngakumbi edolophini besibanjwa nje ngokuba uhambele loo natsika loo ndawo uhamba kuyo ngexesha elithile. Thetha ukuthi ndidibene ke nedabi ngokolo hlobo, ndahamba ndayazi into yokokuba ndifanele mna into yokokuba ndibe ngomnye wabalweli benkululeko, ndibe lijoni lokuba maguquke izinto apha eSouth Africa. Ayibamba ke ngoko, akhange ndibe ndiyiphunqule. Ngo-60 njengoba ndisitsho uvalwe umbane, sawukhumbula uba xa uvalwa umlomo umbutho ithetha into yokokuba the only way abantu ebebekwazi ngeliya xesha ukuthi hayi akumandanga xa kunje, you know. Yeah, bekuthathwa loo nto ngamabhulu
ayithatha ayilahla kakhulu. Iye yacaca nje into yokuba abantu kunyanzeleka nje, and nathi included, into yoba sitsho uba xa kuthathwa the only peaceful way yokutsho kuba cinezeli kubantu abasiphethe abasilawulayo ukuba siva kabuhlungu. Xa kuthathwa loo nto, inye mos into eshiyekayo kuba kuske kubekwe ezigalweni. You know? Ibe lula kuthi ukuba siyibambe loo nto, siyiva ukuba iinkokheli zethu, iinkokheli ze-African National Congress nemibutho nje general, Democratic Party neentoni, kubonakala into yokuba xa kuthethwa ngolu hlobo uvalwa umlomo imibutho, you know. Sawukhumbula ukuba bungaqali uvalwa umlomo umbutho apha eSouth Africa ngelo xesha. Ngo-1950 i-Communist Party, amakomanisi, avalwa umlomo. You know, sesifumeneke nathi loo nto uba le nto iphindwayo ngo-60 ibiseyenzekile ngo-1950. So la madoda asiphetheyo kucacile into yokuba ayikho enye indlela, ajonge nje uba masike kuliwe kubhekwe phambili. So warekruthwa ngamazwi avakalayo ngale ntetho ngenxa yobushushu bempilo nentlalo. Ni-attenda ezi political classes and nizama ukutyebiselana ngemeko yovalo mlomo. Ndiyaqala uliva eli gama, umvalo mbala, i-apartheid, umvalo mbala. Ndiyaqala uliva akoko ndaphila, ndifunde nto, ndiyabulela. Nigqibile ke le nto ye-recruitment nafundiswa. Ndiba uzibandakanyile ne-ANC, ndibona imibala le uyithweleyo. Akunjalo? Kunjalo kanye. Enkosi. Sinemizuzu nje emibini eshiyekileyo. Waba uzibandakanyile ne-ANC bawumasala le mizuzwana eshiyekileyo. Khawuthi vandla kwenzeka ntoni? Abawasuka ngosayina ifomu okanye wenza ntoni ngokwezaa ntsuku? Ngoku senza nge-online ngoku. You know, ukujoyina i-ANC mna mandithethe inyaniso, ukurekruthwa kwam ukuba ndibe lilungu lomkhonto wesizwe. You know, njengoba besihamba kwezi ngantsika, kwezi classes sisenza yonke le misebenzi. In fact, practically, ndandisendizithatha mntu uba ndililungu le-ANC. Ya, kodwa ke ukuba ndibe ndiophelelekile kumajelo uthonyani kalapha umkhonto wesizwe. Ya, umkhonto wesizwe uye wazalwa kuba, you know, ndithe wakuvalwa umlomo umbutho. You know, kuye kwanyanzeleka ngoku into yoba iinkokheli zibize inkomfa ekhawulezileyo, inkomfa ka-1961, iMaritzburg Conference, the-African National Congress, apho kwathathwa khona ke isigqibo sento okokuba xa umbutho wabantu, umbutho wesizwe uvalwa umlomo ngolu hlobo, ayikho enye indlela. An eye for an eye, you know. Yabe ithetha ke loo nto uba
i-peaceful means ze-struggle ziyalahlwa ngoku, you see, kuba akho nto sinoyenza, into eza kwenzeka ngokuba makuliwe, you know, kangena ke thina nethi uba kuthathwe loo decision ngapha sabona sirecruit zinkokheli, ndibe ngomnye wamaqabane aya arecruitwa aba kwi-high command phaya kulaa region yaseBhayi, you know, besikhokhelwa ngumfo owasishiyana kwaKhayingo, you know, omkhaba ondinakile mkhaba, you know, Robert Banjwa, nomdwayi, you know, 5 ibe ndim, you know, sibe kule command yokunantsika ke yokuba kulungiselelwa ngoku into yokuba nge-16 kaDisemba kulo nyaka uzawuzalwa umkhonto wesizwe. Seyithathiwe isigqibo sento yokuba silima sibheke etyeni ngoku, you know, ngo-1961 ke ngoDisemba, you know, singabantu bokuqala ukuba sigityiselwe sinikwe i-instructions i-command into yokuba iindawo, you know, i-installations ezimele inantsika i-apartheid, you know, masihlasele. Mna ndandithunywe i-town, you know, phaa with transformers, the electric transformers. You see, yeah. Abanye ke bethunywe kwenye indawo. Yabe iyaqala ke ngo-19 ukuzalwa kwenantsika. Yabe ithetha ke ngokuba siphinde sithini. Ye kwanyanzeleka emveni koko into yokokuba masithunyelwe ibe ngomnye wabathunyelwa ngaphandle ukuya kufundiswa ke ngoku oba indlela zokusebenza ngoku izaba zindlela ezifuna ubuchule obubunye. Masibamba apho bamasana, masibamba apho. Ndithe ixesha lenomona. Kodwa ke masike siphe nje ithuba lento yobana singene kwenye indima, usityebisele, usicacisele okokubana aqhubeka njani na kuleyo qeqesho waya kulo. Ndiyayibulela ke le ndima yakho yanamhlanje. Enkosi. Nkosi. Sibaphulaphula niyazivela niyamva uba uMasala uyalibalisa ibali lakhe njengegqala lomzabalazo nanjengamlweli wenkululeko. Umasala ukhankanyile ukukhula kwakho, wakhankanya isikolo, thandana nento yothi njengabantwana bonke, wawusonqena kodwa ke waphelela ukukhuthazeka. Namaphupha akho kodwa ngenxa yemeko zange ukwazi uzalisekisa, azaliseke. Kodwa wasikhethele yona nto iphucukileyo into yoba mawuzibandakanye nedabi lomzabalazo kuzokhululeka abantu abaninzi, so that nathi sikwazi uzixhamla ezi nkululeko zazingafumaneki. Ubalisile ke le nto kwibali yakho malunga nendima yokuqala yokokubana owayithunywayo eBhayi. Ungachazi indawo, hleze mhlawumbi loo nto leyo ingaphelela
enye into. Yaqhubeka kanjani laa ndima yakho yoqala nge-16 kaDisemba? Nge-16 kaDisemba 1961. 1961. Yes. The first sounds zokuzalwa komkhondo wesizwe. I-16 kaDisemba ifika sesitreyiniwe. Sibe nabantu abathathu njengoba besendibalisile ngoKhayingo nobani. Kukhona amaqabane amathathu. uComrade uStrachan, uComrade uFisher, no uComrade uJoseph Jack waphayibhayi. Bona bebekwinatsika kwi-training group. Sitrainwa ngabo ukuba yenziwa njani na ibombo, you know, sayiqwalasela ukuba zizinto ebezi-very you know, elementary, izinto zokuqala nje, you see, uba nathi besiqala ukuba sizirhobe ukuba yenziwa njani, ithini le nto kufuneka ukuba niyibeke, fake isend ukwenzela uba zithi xa ibetha ibethe le nto kufuneka biyibethile. Yeah. Ukuthi in short umsebenzi wethu nge-16 kaDisemba uba eyona nto masiba ukuba kube nezi sounds kuzo zonke ezi areas, you know, koMaliba, Biru, zonke indawo ezinenatsika ne-installations zikarhulumente wabacinezeli ekakuzo. Yatsho loo nto, you know, that because mna ndandiyokuyibeka le natsika yakho edolophini, right in town. Yafika kunzima ungene elokishini ngenzela exactly ngeza amapolisa ebaleka enyuka esehla ekhangela into abengayazi. Ndandikhwele ebhasini apho you know, ndinexhala lento ukuba hey kathi ukhona abakwatsasana abalapha. Thela ukuthi yahamba yaphumelela nje kakuhle la operation wabe uzelwe umkhonto wesizwe. That was the main thing uba kuyaqaliswa. You know, simane ke emveni koko sithunywa sinikwa imission into yokuba hamba ngokubeka kwindawo ethile, wena bani iyale sizama ukuzanywa into yokuba sinikwa i-training yokuba le nto ibamba umlilo. Yeah. In short, iinkokheli ziye zafumanisa into yoba yenzeke exactly ngolu hlobo ibinqweneleka ngalo, not only Pi, but all over South Africa. So that was 61. 61. Phela ka-61. Ungena ku-62 uye kubonakala ke ngoku into yoba kuyafuneka into yokokuba kube khona abanye apha abathunyelwa ngaphandle into yokokuba bayokukhawuleza bucholachola kuzobuyo uncediswe ke ngoku ukuba imikhosi, you know, the guerrilla units, you know, yeah.
abanqolubi besinqoloba besingakwazi ukuba singalwa ke. So ndibe ngomnye wamaqabane ngakumbi kule regional high command yethu ewathunywayo into yoba mandihambe nala maqabane alande Malgas ukhona Sinqokwana, Malgas, Khonza, Mayikiso, yeah, baninzi babengabanintsanga kangako, babengabanintsanga kangako. I think we're just about 5. Okay. Yes, nikwa ke instructions zoba kufuneka basiya nyuke sibheke eGauteng instructions further instructions sasifumana khona sanikwa yonke into ekufuneka basiyenze indlela kufuneka sihambe ngayo siyofika eGauteng. Naxa sifika eGauteng uzakufuneka uba i-contact yethu eGauteng ibe iza kusibona nguthini, you know, kuba ngaba aba bantu uzobathatha. In short, siye sathatha loo train, thatha itrain sahamba ngetrain kakutsho eGauteng. Xa sifika eGauteng ne-park station, you know, sathi sihla nje siyibona ishayo, you know, ke senza nathi eyethu ishayo masibone uba yayingu-comrade uJoe Modise. Siphungule phaa wawusigibisela eMarabe Hotel apho sihleli khona ke ngaloo maqabane. Sadibana kunye namaqabane asuka kwezi ndawo zonke ayimathathu ayisuka apha eKapa, you know. Xa ndikhumbula mhlawumbi u-Isaac Rhali no-Bob Jantjies, those 3, you know. KwaZulu Natal, you know, no-Phangamena apho, no-Matthews Ngcobo, no-Siegfried Bhengu, maqabane. Sihleli kunye ke phaa silinde into yoba in 2 weeks time sizabe sithathwa sinyuliswa ke i-borders. In short, ngokukhawuleza iye yenzeka ke loo nto. Sadibana namaqabane asenantsikeni alapha eGauteng, Idris, Yuri Gagarin, besebezibiza ngamagama enantsika, code names. Code names, yeah. Ndiyawalibala ukuba sekudala nokudala. Yes. Yeah. So simke in 2 weeks time safumulwa apho sikhokelwa nguComrade uNantsika Modise. Sawela kakuhle, you know, ebhodini enantsikeni eBotswana. Siye izimoto sihamba ngazo zathi xa zikufutshane about a few kilometers uba zifike kwibhoda nathi siyamisa ezinanti kuba sasihamba ebusuku banyanzeleka uba masihle apha sizawela ngenyawo. Sawela zanqumla ke zona inantsika zi-empty, no driver nje sawela. Thina sabetha i-single line yangena ngapha saya kuyinqumlela inantsika i-borders. Nizivele ke baphulaphuli nababukeli imbali kaBawo uMasala, uBawo uZiza. He has shared it from where he was born, how the difficulty he was born under,
being a young man with lots of ambitions, but due to circumstances of those days, he couldn't. He had to go and work whilst he was very young and start working for his family to assist utatakhe in educating his siblings. How he came across political educational classes apha eGqeberha with Obawo Govenbeki nabanye ngabanye abakhanganyileyo. How he sacrificed his youth to go and join Umkhonto weSizwe. His story ends telling us when they were crossing over. He's going to be coming back and share with us when they crossed over what happened then. Thank you for listening. Thank you for watching. Thank you for supporting this program, Yamaqhawe Ethu, that is bringing about this liberation heritage to you so that you may know about it, so that you may learn, so that you may be educated in a correct way, learning it from the horse's mouth into yourselves. Enkosi kakhulu kuba uMasala, amaqhawe ayabulela kakhulu ngale ndima idlalileyo ukusinika le mbali ityebe kangaka. Siyabulela nangamso sizawuphinda sibuye kunye naye.